Siji majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Taler ngaturang ayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk pasuécan Ida, iratu para semeton sami kaicénin karahajengan, kaslametan, tur prasida iring titiang rahina mangkin masadu ajeng sajeroning napi sané pacang baosang malih bos-bos. Manawita malih bos-bos wénten basa-basa titiang nénten manut ring paribasa lédang iratu sareng sami. Sapunika dumados sané nyanggra mangkin ring galah puniki mangda patut atur titiang puniki pangrauh dué pastika wénten pacang baosang, pacang arsang sapunika terus ring galah puniki terus napi tetujon dué kemudian ngrauh titiang puniki ring Puri Anyar Pancawati. Manawi patut atur titiang nyawis sapunika. Nggih, ring galah terus. Titiang madué adi taler niki Anak Agung Gedé Aryana. Niki silih sinunggil Drama Gong Lawas. Niki mewakili nyadé Drama Gong Lawas. Yén di pradéné Raja Muda ten rauh, ragané ampun. Yén Raja Bodoh ten nika ragané. Niki artiné niki ampun né mengkoordinir Raja Lawas ada sapunika. Asané mangkin manut sakadi pitakén semeton ring Puri Anyar Pansur puniki, napi wénten pangarsa, sapangrauh titiang niki napi tetujoné. Pastika sané mangkin jagi cawis titiang. Asira sané nyawis, niki titiang madué adi durusang. Titiang atur suksmaning manah antuk galah sané sampun kapaica kénten. Sadurung titiang jagi matur, lugrayang titiang jagi ngrastiti mantuk ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk puja pangastuti, dumugi napi sané kabaosang malih bos ring acara parikrama kadi mangkin sida mamargi antar. Iring sareng-sareng iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajeng mantuk ring Ajeng Mangku sané wangiang titiang. Titiang ngaturang suksmaning manah sampun lédang ngastawayang sadnya utawi wangi druéné puniki. Sapunika taler mantuk ring para panglingsir titiang ring Puri Anyar Pangsut riki ring Péjéng sané kusumayang titiang. Kasarengan raka rai sané ngrauhin, lanang istri sané tedun kari mangkin. Kaping ajeng titiang ngaturang suksmaning manah, duaning sampun lédang nyanggra pangrauh titiang sareng sami pasemeton titiang riki ring Puri Kaja Kaul sapunika. Sios ring punika titiang taler nunas geng pangampura, makajanten pangrauh titiang sareng sami riki ngetuang pikobet kénten, ngrepotin para lingsir semeton titiang riki sareng sami sampun. Malih pisan titiang ngatur suksmaning manah, sampun becik pisan panyanggra druéné puniki. Puniki wénten pisuguh sané sampun katur, sampun tunas titiang sapunika. Inggih, sadurung titiang lantur mahbah indik tetujon unteng titiang ngrauhin para semeton sareng sami, kaping ajeng taler-taler titiang jagi nyinahang angga taler sakadi baos titiang madué beli kadi wau sapunika. Titiang wau sampun kapidartang titiang Anak Agung Aryana. Taler puniki wénten ajung-ajung titiang kasarengan raka rai lanang istri taler ngrauhin ring parikrama ring puri riki kari mangkin sapunika. Sios ring punika kaping ajeng taler wénten puniki Anak Agung Gedé Mahendra pinaka keponakan titiang sané anggén iring titiang ring rahina sané mangkin jagi madarma suaka sapunika. Kairing taler sareng guru rupakanipun makakalih wénten ajungipun I Agung Ngurah, taler ibunipun I Gusti Ayu Arini. Hari lalu. Punika sinamian sané ngrauhin ring puri kadi mangkin wantah acolohan keluargan titiang makasami ring Puri Kaja Kauh kénten. Titiang déréng ngrauhin nedunin manggala dinas utawi manggala adat sapunika. Inggih, titiang lantur raris, tetujon tetuek titiang ngrauhin para semeton, para lingsir sareng sami iriki ring genah ring puri riki makajantenipun makapatut kadi baos titiang madué panglingsir, titiang madué beli wantah, napi wastané nika mabuat pisan kénten. Gumantiné titiang wantah ngiringan napi wastané nika, pisadok titiang madué keponakan ipun Anak Agung Gedé Mahendra kénten. Ipun kocap sampun kapaiketan tresna sareng anak alit riki sané maparab Anak Agung Istri Inten. Anak Agung Ayu Inten. Septiari. Septiari sané kadadosan oka olih Anak Agung Gedé Puja taler Jero Nyoman Suari. Adi apal iki? Inggih, lanturan titiang malih. Titiang kadi baos wau wantah ngetut uri pamargin titiang madué keponakan, duaning ipun mapiorah ring guru rupakanipun taler ring titiang panglingsir sareng sami, kalulutanipun sareng anak riki sampun mamargi sué pisan kénten. Mawinan sampun wénten pikamkam anak alit makakalih, jagi, napi wastané nika nincepan kauripanipun ring grahasta asrama puniki kénten. Nah, titiang kadi nak sareng guru rupakanipun para lingsir sareng sami ngamanahan menawi to yén ngrerehang kadi yusa menawiné sampun antes sapunika. Sios ring punika rerehang titiang ring sang anak alit sané ring ngiket kapitresnan wantah taler pasemetonan. Makawinan titiang sareng sami niki marasa cumpu pisan ring titiang madué keponakan. Wénten pikamkam ipun makasami sapunika titiang marasa ngayu bagia pisan kénten. Duaning ring tepan galah kadi mangkin, titiang ngrauhin para lingsir sareng sami riki gumantiné tunggal pinunas titiang, nunas baos, nunas pamargi, lamakana sida titiang panglingsir sareng sami nyangkepan titiang madué keponakan sareng aja anak alit riki mangda sida jangkep alaki rabi sapunika. Titiang kadi menika manten dumun ngriinin atur titiang nénten uning matur. Pinunas titiang pabanget, dumugi sida kadagingin ka pinunas titiang puniki, mangda keponakan titiang puniki sida jangkep alaki rabi. Inggih kadi punika atur titiang, sadéréngné titiang malih nunas geng rena sampura, makajanten pangrauh titiang sareng sami puniki nglutuang pikobet, nyungkanin para semeton sareng sami, para lingsir sareng sami riki, malih pisan titiang nunas geng rinampura. Inggih kadi punika atur titiang, galah malih waliang titiang ring para semeton panglingsir iriki sapunika. Punika wau sampun titiang madué wantah negesang kémanten ngeninin indik sapangrauh titiang rahina sané mangkin. Boya ja wénten tios, titiang madué keponakan sané mawasta Anak Agung Gedé Mahendra, sampun lulut asih tresna kapitresnan, nglanturang raris catur asrama sané kaping kalih grahasta asrama, punika mangkin jagi jatuh karma titiang alit riki, nénten iwang sané mawasta Anak Agung Ayu Inten Septiari. Utang baos titiang mangdané pangasehan kadagingin jadi cangkem titiang alit riki. Inggih pada sapunika piteges titiang mangkin galah waliang. Sami, sami. Titiang sadurung titiang matur ring kala puniki, iring titiang iratu sapangrauh sareng sami nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa dumugi napi sané sampun karasayang sampun mamolihang mangda sida mamargi antar paripurna setia. Inggih, duaning titiang kajudi ngaturin minakadi piteket ring rahina sané mangkin. Titiang maruang kica. Maruang kica. Duaning titiang ring kaler kaus matur puri. Dadi api sané magenah ring Banjar Puseh. Taler semeton titiang iriki Puri Anyar Pangsut Banjar Purian. Sami kadué. Ring asapunika titiang mangda wénten taler, napi wastané pabekel titiang. Titiang madué cucu pacang kaamét tur kalanturan antuk grehasta asrama. Sapuniki. Nah, Gék. Kéto ya jani tukang matakon kéto. Asané mara yén pidartayang pertama. Suba pada antes, pada lila, pada asa, sareng kalih ajah, ajuh, utawi Anak Agung Gedé Mahendra. Nah, yén dadi pangidih cara pitutur anak lingsir-lingsir, jeg alih, élah, aluh. Ilang. Yén alih, yén suba piteket anak lingsir-lingsir, utama ajeng. Alih nyén ané seken-seken tresna ring Ida. Bina alih nyén ané suba pada saling bisa mengisi di dalam suatu keadaan dalam sehari-hari. Yén suba kéto alih nyén, kan kéto pitutur alih nyén. Yén mrasidang ané bakal ngugu Ida, paturu uli pigih pangkeb. Aduh, ini jadi aduh sumpah. Ané ngasang, ané ngidih, Ida bakal kajatukarmayang ring Agung Aju Mahendra. Jadi, élahaken. Élahe di mabaosané, Bok, élah. Apa krana pekak ngorang iring? Duaning ané iring mabaos niki wantah semeton. Kirang langkung antuk mabebaosan sampun pada saling sama. Ngaksama. Jani aluhné niki. Ini aluhné niki. Aluhné yén ida suba ada. Sik mayin nang buka. Aju. Aluh nengkén. Yén dini pun ini pejing aluh ida malanjar. Duaning di désa pakramané awit suba ida masih pantes. Duaning ida suba manusia patut. Bisi, yén suba nyén ida ditu ning di puri. Kerja kau, ngejual dah. Ané dajané, tukang dadi sekarang. Aluhnya, niki madan aluh nyeping terakhir, keping empat. Aluhné yén ida nyenang ada kepentingan. Aluh ida orahang ring guru rupaka, ring ibu, ring semeton ané ada dini. Pan anak buah bantes majalan batis dasarnya. Dua né patut bergabung. Nah, inggih para panglingsir semeton angga paiketan pradana sané kasoma. Titiang mangkin sampun miragi wau saking adi titiang, semeton titiang sareng sami sampun nyusrahang titiang madué cucu sakéwanten ampurayang. Ri sampun nyeni drika titiang madué cucu anak belog. Tatar cicining ring paribasa durung marasa. Becik antuk pangucapan marasa. Titiang nunas utaminé ring guru rupaka ibu lan ajum ini. Becik-becik. Becik-becik. Icénan ipun pawarah-warah. Mangdané ipun dados jadma sané manungsa, sané pacang nyarengin pamarginé drika. Ada pisan. Nggih, ring guru rupaka, ajum lan ibu, néné, becik-becik. Niki titiang malih pisan ngaturang duaning titiang madué cucu anak ipun dua. Banget pinunas titiang, icénan ipun pawarah-warah, mangdané ipun dados jadma maguna ring masyarakat. Asapunika. Inggih, wantah asapunika ring titiang matur. Ring sajeroning titiang matur, titiang pacang kakungkung sumati kula. Kirang langkung titiang matur, pangampura. Disampun titiang miragi indik bebaosan dué para panglingsir sareng sami, titiang marasa garjita pisan ring manah, gitu. Yén ngimbayang titiang kadiné kasiratan tirta merta manah titiang, makawinan marasa garjita ring manah, duaning sida punapi sané pinaka pangaptin titiang, pinaka pangaptin titiang madué keponakan sampun sida kadagingin, gitu. Malih pisan titiang ngatur suksmaning manah mantuk ring para panglingsir sareng sami riki, gitu. Sapunika taler mantuk ring ada ida anak alit riki, Gék Inten. Ajung sareng sami riki katekaning para lingsir sareng sami ngaturin suksmaning manah ring ida, gitu. Duaning ida sampun nagingin pinunas ajung sareng sami, taler pinunas keponakan riki, gitu. Malih pisan Ajung atur suksmaning manah gitu. Inggih para panglingsir sareng sami sané kusumayang titiang. Duaning sampun nemu gelang bebaosé kadi mangkin, sida kadagingin kadi pinunas titiang. Ngiring sareng-sareng semeton titiang sareng sami riki taler semeton ring Puri Anyar. Ngiring sareng-sareng ngrestitiang Ida Yanak makakalih sané sampun ngamargiang paiketan kapitresnan rena pada rena, suka kelawaning suka, ngiring sareng-sareng ngrestitiang. Dumugi ngawit pamargin sang alit makakalih kantos ipun jagi ngwangun keluarga kecil sané kasukerta, sida ngamanggihin, napi wastanika, sakadi tujuanipun, sakadi pangaptinipun makakalih sapunika. Inggih, duaning sampun nemu gelang bebaosné, titiang puniki sareng sami jagi nglanturang pamargi indik pamargi utawi pidabdab sané sampun rincikin titiang, indik pawidiwidanan utawi pidabdab sané siosan titiang sampun taler ngrincikin ring keluargan titiang makasami kénten. Duaning kadi mangkin titiang pangrauh titiang sareng sami taler wénten belin-belin titiang riki, menawi titiang madué beli taler prasida jagi ngaturang indik pamargi utawi pidabdab selanturipun sapunika. Inggih, semeton titiang sareng sami. Sakadi baos wau, adin titiang sangkaning nak adik sareng kalih pasemeton sami sumakat kénten. Dumun wantah saling kenal, yadiastun pasemeton mangkin duaning sangkaning alit, rumaketang malih pasemeton. Inggih, Ratu semeton titiang sareng sami, duaning pangarsan titiang sampun kadagingin, pastika sampun wénten lanturannya sapunika. Punapi risampuné pangarsan titiang kadagingin, raris wénten pamargi ngeninin indik pawiwahan. Titiang nunas, titiang madué beli, durus mangda sauninga semeton sareng sami punapi selanturnyané. Durus. Pianak titiang napak rauh puniki sampun sida kadagingin, malarapan antuk nguncarang puja pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, semeton sareng sami iriki, semeton dangin, semeton dauh kénten. Piragin titiang wau napi sané sampun kapidartayang baosan sampun mamati antar becik pisan. Naler pamargi sakadi mangkin sampun kajangkepin antuk tri upasaksi. Dasar-dasar agama Hindu kénten puniki. Inggihan kaping siki takwa, susila, upakara. Inggihan takwa punika sané baos kadi mangkin sampun riinin punika pamargian. Nunas pamargi ring Ida Nalingsir, nunas padéwasan. Nepek raris puniki tanggal 16. Kabaos puniki napi wastané? Dharma Suaka. Nyedak madharma suaka Déwratu. Kadi manah titiang sampun punika kadagingin ke indik katakuan. Susila sungaran becik. Sila ngaran laksana, laksana sané becik sané patut. Kadi mangkin kabaos Dharma Suaka ke Susila. Sané kaping tiga, ngrarapan antuk puniki canang asepit sari, inggihan puniki pejatian. Majeng ring Ida Sang Hyang Suksma, Ida Betara Sang Hyang Aji Saraswati pinaka sari-sariné bebaos kadi mangkin ampun labda karya. Inggih, titiang nglantur. Ring Ring tanggal 19, tigang rahina sané pacang rauh, kabaos punika Amet Pinet. Sapunika, sedereng-sederenge jaga boyong titiang nak alit puniki Gong Ayu Inten ngalih kaukan. Keriinin raris antuk pejangkep grehasta asrama sakadi ngungkap lawang. Risampun raris ngungkap lawang wénten ring ajeng lawang, napi sadurunge punika patut kamargiang inggihan muputang administrasi saking angga Banjar Ulian, angga Banjar Puseh, napi luir malih punika pacang kakaryanan tataban napi punika, biasa punika. Wusan upacara iriki mamitan punika sapisanan atur titiang jaga majauman. Tanggal 19 itu jaga majauman. Jaum nika wantah mapiranti antuk napi sané sampun kedah kabaos, napi punika jaumané. Dan wénten sios, tipat, bantal, sareng bantal. Tipat. Tipat punika napi, simbol napi? Tipat punika simbol anak istri, énten iwang antuk titiang. Bantal punika simbol anak purusa sané lanang. Ten bantalné bongkok nika. Ten anggiang majauh mah. Bantalné lantang. Risampuné puput raris pula pali acara iriki ring puri, wau raris kaboyong anak alit Gong Ayu Inten ngalih kaukan. Sapisanan raris risampun wénten kala wau jaga katatabin napi wastané, kakaryanin priyakala. Yan dados antuk semeton iki sareng sami, tatkala mabiakala punika titiang nunas, mangda sida ja rauh punika. Sapisanan nyaksiang, sapisanan jaga ngicénin. Doa restu napi pangaptin anak alit. Rama Rena sareng kalih dumadak sida. Kadi asapunika tanggal 19. Nglantur raris tanggal 22 September 2023. Punika puncak karya. Kadi asapunika palet-palet menawi nak lingsir sané pacang muput rikalaning tanggal 22. Inggih punika Ida nak lingsir pranda griya sané anyar. Galahé menawi kirang langkung jam 10 atau jam 11. Jam 10. Inggih, Ratu sareng sami kadi asapunika prasida katur menawi kirang langkung antuk titiang midartayang nguningayang kabaos manusa nénten ja sampurna. Pastika sampun wénten kirang langkungnyané banget. Ring Ratu sinareng sami, titiang nunas geng rena sinampura. Maka wasané ngatur pun titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nah, santi. Kantun wénten guru rupaka kandang ring sikian cucun titiang, mangda titiang dalan mulih. Matur punapi sangané nuénang, sangané ngarep. Punapi puniki titiang. Nggih, nggih, iya. Nyoman. Né ada semeton ring di Banjar Puseh, ujug-ujug mai jak nagih. Saja ada anak cenik, madan Anak Agung Ayu Intan Septiari. Saja tuh. Itu kuningan kan apa teh? Itu karma kan, Pak Cenik itu kan. Cuman itu. Nah, gitu. Ini pangsekan masih ini kan mara Ida. Nah, Ida sing dingeh. Ajung deh, kemih ni sekan ya kan. Ajung, ini tiganya kan. Nah, ini kan cingakin kirangnya sareng sami ring panglingsir-panglingsir driki, sareng panglingsir Banjar Kauh, sayuwakti tengah nak ajené kal mumut apa jatuh karma ini kauh. Titiang mapinunas mantuk ring para semeton sareng sami riki taler ring semeton titiang sané wénten ring puri riki. Titiang banget nunas geng rena sinampura sareng keluarga sareng sami riki menawi sesuén titiang wénten ring puri riki, wénten semu semita titiang nénten sané nénten manut ring arsa, taler wénten paribasa, wénten sauh atur taler titiang sareng sami riki titiang nunas geng rena sinampura. Iring sareng sami ngrestitiang, dumugi malarapan patemon titiang madué keponakan sareng Ida Anak Alit iriki, pasemetonan iraga sareng sami sané sampun mamargi becik, sida sayan-sayan mawali becik sapunika. Inggih kadi punika atur titiang, sadurung titiang muputang atur, malih pisan titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, untuk galah malih waliang titiang ring semeton iriki, jagi nglaksanayang wénten saserahan ali-ali utawi tukar cincin pinaka sakadi sané wau kawedarang sareng titiang madué beli, pinaka cihna utawi bukti pangiket tali tresna titiang madué keponakan sareng Ida Anak Alit iriki. Inggih, wantah menika titiang matur. Padharma Suaka Anak Alit, inggih punika sané lanang mawasta Anak Agung Gedé Mahendra, sampun pacang ngamargiang puniki grehasta. Puniki pamarginé bebaosan beli sampun magelang rana mangkin, gumanti alit beli puniki salami tiga rahina puniki pacang katitip iriki. Taler galah malih tiga rahina puniki nak alit dué pacang kaboyong puniki ring Banjar Puseh. Sapisanan puniki sadéréng matilar saking puniki pacang kaduluran puniki ngaturang pejati taler matibat batar. Ring galah puniki Ring galah puniki titiang nunas ring semeton Puri Anyar Pangsut mangda lédang rauh puniki malih tigang rahina, pawilangan Masehi ring tanggal 19 September warsa 2023 sapunika. Indik galah puniki jam 7.30 mangda sampun napak iriki. Riantukan jam 8 pacang bebaosan amet-inet puniki taler serah terima sapunika pacang kamargiang. Risampun punika jam 9.30 Ida Peranda sampun munggah. Angin sapunika atur pakéling titiang majeng ring semeton titiang Puri Anyar Pangsuk Kuta, lanang istri yang. Ayo, suksma.